بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. ИншааллахӀ, вай метта баьлла-баьллачу хӀула Делан Элчанах лаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и дуьнен чу ваьлла, валар дуьйна, кхидӀа вайна кхочу барамехь Элча виса хьовсур ду вай. ХӀунда аьлча Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала вайх къинхетам беш вайтина ву. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», боху Дала. Ша хьо адамашка, оцу адамех къинхетам бархьама ваийтина хьуна ша. Царах бина къинхетам бу ша хьо ваийтар. Къинхетам муха бац иза Дала вайх бина Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваийтар, цундела оцу Элчано вайна хьагайтина хила болуш болу нийса некъ. Цо хьагайтина хила долуш долу даккхий белхаш, хаза гӀиллакхаш, тӀаккха вай нийса новкъа тӀе дагӀар, ша дерриге а Делан къинхетам бу иза. Бу Делан къинхетам Элчанна тӀаьхьаваьшшина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Делан Элча везар, цунна муьтӀахь хилар вай декхар ду, АллахӀ Дала шена муьтӀахь хила аьлла, шен лерам бе аьлла, ваийтина ву иза вайга. Ткъа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веза аьлча, Делан Элча вовза ца веза. Тахана вай даиман хьехамашкахь ала а волу, дуккха а нахана Элча ца вевза вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан дуккха а гӀиллакхаш ца довза. Цо вайга дина хила долуш долу вуно дукха весеташ ца довза вай нахана. Амма дуьненан белхаш, хьан кего волавелча, хаза нехан санна, хӀо дуьненан истори йовзуш, тӀаккха хилла белхаш бовзуш, дукха хӀума, дукха информаци йолуш хуьлу и нах. Амма Элча веза аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а ма ца хуьлу цуьнгахь. Цхьа хезна долу, цхьа кӀеззиг долу хӀума доцург ма ца хуьлу. Иза чӀогӀа дукха гӀалат ду иза. Хьалха даккха дезарг хӀун ду? Дин ду. Уггар дика хаа дезаш дерг хьан дин ду, цул тӀаьхьа тӀеӀемар хьуна. Ткъа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна муха везар ву, и Элча хьуна вевзаш ца хилча? Цуьнан хаза хила долуш долу гӀиллакхаш хьуна довзуш ца хилча, хьуна и везийла ма дац. Цундела баккъала Делан Элча везаш хила волуш волчунна, и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вовза веза иза. Жима волуш дуьйна, цунна тӀе а Ӏиттаделла хила йолуш йолу халонаш, баланаш, сингаттамаш, цул тӀаьхьа и онда ваьллачул тӀаьхьа, и шен къоман юкъахь муха лераме стаг хилла, муха цӀена стаг хилла, цуьнан къоман и муха везаш хилла. Цул тӀаьхьа цуьнга элчанал доьссинчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьаъ ма хилла иза. Мушрикинаш юкъахь ша дерриге ширк деш хила болуш бу нахана ша цхьаъ дӀа ма хӀоьттина иза. Цуьнан моццул хала хилла. Цул тӀаьхьа цунна тӀаьхьахӀиттина хила болуш бу асхьабаша моццул хала хилла. Царна моццул фитнаш лелийна, царна мел новкъарлонаш лелийна, царна мел ямартлонаш лелийна. ТӀаккха царна моццул къахьегна хаа деза вайна. И хиъчи, тӀаккха цхьа бух бу иза хьайн ийманах. Делан Элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа бух охьабилла ахь. Цундела Элча вовза веза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Элча вовза ма веззара, вовза а везина, хьакъ ма доцу Элчанна тӀаьхьадаьззачарах а дойла вай. Цхьа а шеко йоцуш, Делан Элчанна тӀаьхьавазар бу. Цхьа некъ бу иза, нийса некъ бу иза, кхин некъ бан бац. ТӀаьхьаваьшшина дика бахар болуш бу. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Дала ша мел бохкуьйтуш болу элчанаш цӀеначу бух тӀера хьабахкийтина бу. Дай агӀо хуьлийла иза, наной агӀо хуьлийла иза, цӀена баххаш тӀера хьабахкийта. Цхьа а пайхамар цхьа вон зудчун нана йолуш ваьлла вац. Цхьа а пайхамар нахана дош ца хеташ волчу дех хьаваьлла вац. Цкъа а Дала шен пайхамар, ша ваийтина волуш волу пайхамар шен дай генара дуьйна дӀавахьа, уггар бакъ дай болуш, цу тӀаьхьена хьавоккхуш. Наной а уггар бакъ, уггар цӀена болуш бу, уггар оьзда хила болуш бу нанош тӀаьхьара хьавоккхуш, даиман ден агӀор, ненан агӀо а цӀеначу бух тӀера хьавалийна ву хӀора пайхамар, хӀора элча сийлахьволчу АллахӀ Дала. Ткъа вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Делан халкъах уггар везниг ву иза, АллахӀ Далла уггар дукха везаш верг ву иза. Пайхамарш юкъахь уггар веза пайхамар ву иза, элчанаш юкъахь уггар веза элча ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ткъа цуьнан дай агӀо, ненан агӀонга хьабош болу баххаш уггар цӀена лаьрра бу. Ӏаьрбошна юкъахь уггар цӀеначу цӀийнах волуш, уггар цӀеначу тӀаьхьенах волуш, ден агӀор, ненан агӀор иштта хьан ву вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И дай я уьш бийца, ненахой уьш дукха бийцичи, тӀаккха шортта дийца, шайн баххаш а болуша, тӀаккха охьабийцина бу уьш жайнахь. Амма вай дӀадолор ду, вай дийцара а, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ден тӀера, ненан тӀера дуьйна дӀа охьадиллар ду вай. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан да Ӏабдуллахь хилла. И Ӏабдуллахь Ӏабдул-МутӀалибан кӀант ву иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, да Ӏабдуллахь ву, цуьнан ден да Ӏабдул-МутӀалиб ву. Вайн Элчан да Ӏабдуллахь 25 шо кхаьчначу хенахь, 25 шо кхаьчначу хенахь, и вуьйцучара муха вуьйцу хьуна иза аьлчи, цхьа дегӀ дуьзна волуш, тайна волуш, хаза волуш, тӀаккха, цхьа тайна кӀант хилла иза. И шен тӀе кхоьттина хилла бош болу бӀаьрг, иштта нахана юккъехь ша хьагучуваьлчи, тӀахха шен тӀехь бӀаьрг соцуш, товш жима кӀант хилла иза. 25 шо кхаьччу хенахь, цуьнан даса, Ӏабдул-МутӀалиба, цуьнан хӀусамнана лехира. Оцу замангахь, оцу нахана юккъехь уггар тоьллачу кертара, уггар тоьллачу тӀаьхьенах йолуша, уггар оцу замангахь, уггар оьзда цӀена аьлла хилла йолу, йоӀ хаьржира боху цо шен кӀантана, тӀаккха иза Ӏабдуллахьана. Иза мила яра аьлча, Амина ю-кх иза. Цундела вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, да Ӏабдуллахь ву, нана Аминат ю. Кхетира вай? Цул тӀаьхьа, цхьа хан яьлла цаьршинна, дукха хан ца яьккхина цаьршинна цхьамма. КӀезиг хан ялале, Ӏабдуллахьа йохк-эсал лело Шем махка вахана. Шем махка аьлчи, цхьаболчарна яа цхьа Сири, Дамаск ю моьтту, Шем махка аьлчи, оцу замангахь кхин боккха хилла Шем махка. Оцу юкъа йогӀуш Палестин хилла, оцу юкъа йогӀуш, тӀаккха хӀинца йолу Ливан хилла, тӀаккха иштта боккха махка хилла иза. Оцу махка йохк-эсал лело вахана иза, шайн, дӀайохуьйтуш, къепалш дӀайохуьйтуш, шайгахь йош йолу хӀума цига дӀахьуш, и йохка а йохкий, цигахь йош йолу хӀума, шайна оьшуш хилла йош хӀума йохка, хьайохьуш, иштта и белхаш лелош хилла, тӀаккха оцу Ӏарбоша оцу замангахь. И хилла-кх церан ша берриге а сом даккхар а, бахам вовшах тухар а, бохам. И циге вахана, уьш цӀа богӀучу хенахь, уьш юха богӀучу хенахь, и Ӏабдуллахь могуш воцуш хилла. И могуш воцуш хилчи, цо аьлла: «أنا أتخلف عند أخوالي». Ша шен ненан вежарий боллучохь, цу ненан вежарий ненахой хилла Мединатехь. Эццахь цхьа жиммалц шена чу са даллалц, метта валлалц, хӀокхахь Ӏийр ву ша шен ненахой болчохь, я ненан вежарий болчохь. ТӀаккха ша волий ма хилла, ша тӀаьхьавогӀур ву, шу Макка дӀахьо аьлла, шеца болуш болу шен накъостий цо дӀахьажийна. Цхьана батта чохь, цамгаро лаьцна дӀа ца хуьйцуш, метта ца вогӀуш, Ӏабдуллахь, баттахь, эца Мединатехь Ӏийна иза, цул тӀаьхьа Ӏабдуллахь дӀакхелхина цигахь. Йо, и цигахь висинчу хьуна накъостий дӀабахара, накъостий дӀа ма бахханехь сиха Ӏабдул-МутӀалиба, Ӏабдул-МутӀалиб шен доьзалш юкъахь уггар дукха везаш хилла Ӏабдуллахь. Цо дуьхьал веана, ва шен кӀант мичахь ву элира, вукхара элира, бохуш, дегӀ дика доцуш, могуш воцуш вара иза, и шен ненан вежарий болчохь ша жима вуьйцу, тӀаьхьавогӀур ву ша аьлла, шаьш схьадахкийтира цара. Юха Ӏабдул-МутӀалиб сихонца царна шен кӀант Хьарис валал Мединате дӀа а вай, Ӏабдуллахь хӀун хилла хьажал аьлла, шен воккхаволу кӀант дӀахьажийра, цига дӀавахарча, важа дӀакхачале, важа дӀакхелхина хиллера. Ӏабдуллахь дӀакхелхина. Юха дӀакхелхина, и мича дӀавоьллина ву хьаьжна, массо а ма хаа хиъна, иза юхавеара, цо тӀаккха шен дега Ӏабдул-МутӀалибе иштта тӀаккха, Ӏабдуллахь дӀакхелхина. И дӀавоьллина меттиг массанхьа, массо а долу хьал цо дийцичи, чӀогӀа велхира бах Ӏабдул-МутӀалиб. ЧӀогӀа гӀайгӀане хилира иза, иштта цуьнан берриге доьзал иштта гуттар а чӀогӀа хала хетта, чӀогӀа дазделира царна делахь, иштта, Ӏабдуллахьа шен 25 шо долу замангахь иштта дӀаваьлла иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу велира хьуна тӀаккха бо долуш. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ненан кийрахь а волуш дӀакхелхина ву Ӏабдуллахь. Цхьаболу Ӏеламнаха боху, цуьнан нана и кийра и лаца велла ши-кхо бутт баьллачул тӀаьхьа дӀакхелхира иза боху, делахь и билггал дерг хӀора дац вайна, билггал дерг хӀун ду? Аминат доьзалхочух йолуш, Ӏабдулла дӀакхелхина хилар, и билгалдерг ду вайна. ТӀаккха Ӏабдулла дӀакхалхачу хенахь, Ӏабдулла хан, вай ма-аллара, 25 шо хан ю, кхин совнах хан яц. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дегара боккха бахам бийцира те цо, шен да дӀаваьллачул тӀаьхьа йоккха наследство хьаэцна вахийра те иза, цо хӀун бахам битира те аьлча, кхин баккхий бахамаш ца битина Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчан тӀаьхьо дуьнен чу вала делахь, цуьнан зудчун Аминатан буьсу бахам, цуьнан бисина бахам хӀун бу? Иза хьахийна, пхи эмкалла, иштта цхьа жиммалца, 40 далахь, 30 далахь а, уьстагӀ бисина. Хьабашия олуш хила йолуш йолу, Баракат олуш хила, цхьа Хьабашия махкара йолуш йолу, Баракат олуш хила йолуш йолу цхьа лай йисна. И Баракат кхунна тӀехь АллахӀ Дала пурбалахь юьйцур ю вай. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элча жима волчу хенахь и кхиа а вина цо, цуьнан даимана цуьнан гӀуллакх деш ши, цуьнан гонах хьийзаш ши, Делан Элча чӀогӀа дукха везаш хилла цуьнан, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехь чӀогӀа дукха езаш хилла иза, чӀогӀа цхьа дика, кӀеда-мерза, иштта тӀехь юьйцур ю вай АллахӀ Дала пурбалахь. Умм Айман, шен бакъ цӀе Умм Айман йолуш, ша Баракат аьлча йовзуш йолуш, и цхьа лай йисна. Иза кхана Ӏуьйранна Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воккхачу хенахь цо а лай йолчуьра хьалха а юьтий, юха шен цхьана дика цхьана накъостий, шен цхьана сахьабечуьнга маре йохуьйту иза. Иштта бохнаш белла, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, да Ӏабдулла ву, нана Аминат. Да муха дӀакхелхина хии вайна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ненан кийрахь волуш дӀакхелхина ву иза. ТӀаккха цо хӀун хьагойту хьуна аьлча, вай Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бо а долуш дуьнен чу делла хилар. Цхьаболу Ӏеламнах Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа дӀакхелхина цуьнан да боху, делахь иза дош а бух чӀогӀа бац цуьнан. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Алам яжидка ятиман фа ава». Хьо дуьххьара бо дацара хьо, тӀаккха цул тӀаьхьа ша хьуна хьо кхиа ца вира хьо, дола ца дира хьо бохуш Дала, хьо бо долуш, бо дацара хьо аларций а, вайн билгал долу, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бо долуш дуьнен чу даьлла хилар. И хии вайна хиъна, цуьнан да массо а долуш дӀа а мел ваьхна хии вайна. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу маца ваьлла? Тахана санна охьайиллина хадам бина, терахь билгалдоккхуш календарь ца хилла эцу замангахь. Эцу замангахь шерашна цхьацца цӀераш тухуш хилла, цӀераш тохкуш хилла. Эцу шера чохь ша чекх ма даьллинехь, цара цуьнан цӀе туьллуш хилла. Эцу шера чохь хилла йолуш цхьа главный событие юй, цхьана муха цхьана цӀе яьлла хуьлийла, я суна хӀун хаьа, я цхьана вовшах летта хуьлийла уьш, цхьа тӀом баьлла хуьлийла царна, я хӀокхарна кхиниг тӀелетта хуьлийла. Иштта цхьа хилла йолу цхьа коьрта событие юй, цуьнах цӀе а туьллу, эццахь царна дагалоцуш хилла цара шайн хан. Цхьана замангахь, Делан Элча дуьнен чу а валале хьалха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана замангахь Йемен бохуш, тахана Йемен аьлча вайна йовзуш хила йолуш йолу пачхьалкхехь волуш волу паччахь иштта оьгӀаз а вахана, и цхьацца хилла долуш долу белхаш бахьана долуш, хьаьжцӀа догӀур ду ша аьлла, шен дерриг эскар вовшах а тоьхна, хӀокху хьаьжцӀа хьавеана хилла иза. ТӀаккха цуьнан оцу замангахь чӀогӀа эскар хилла цуьнан, цуьнан эскар уггар чӀогӀа мостагӀий кхерош эскар хӀунда хилла цуьнан, хьалха даимана а даккхий пийланаш хилла цуьнан. ТӀаьхьа шайн копьёш Ӏуьттуш, тӀаьхьа шайн тӀаьхьа нах болуш, слонаш эр ду-кх цунах. ТӀаккха цундела оцу эскарца ван а веана иза, и хьаьжцӀа догӀо герга а вахана а волуш, и тӀехӀоьттина а волуш, сийлахьволчу АллахӀ Дала и хьаьжцӀа ца догӀадайтина цуьнга. ХӀунда аьлча Далла гергахь деза ма ду иза. Латта букъа тӀехь АллахӀ Дала уггар хьалха догӀийтина, шена Ӏибадатан догӀийтина хӀусам ю иза. Далла гергахь деза ду и хьаьжцӀа. Цо алхазаршка стигалара тӀулгаш а доьттуьйтуш, шен дерриге эскар хӀаллакдайтина. ТӀаккха и шо дагалаьцна цара Ӏамул фил аьлла, пилийн шо аьлла. Год слона ма ю дара. И событие тӀе а тоьхна, иштта цӀе тиллина цара. Иштта девзаш хилла долуш долу эцу шера чохь вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу а ваьлла. Именно эцу шера чохь дуьнен чу ваьлла иза. Оцу шо дийнахь дуьнен чу а ваьлла иза. РабиӀул-Аввал олучу беттан 12-гӀачу дийнахь ваьлла иза. Бакъду, Ӏеламнаха, наха иштта эцу дийнахь ваьлла, кхечу дийнахь ваьлла, кхин бутт хьахийна, дуккха дешнаш ду хьадаьккхина. Делахь Ибну Касира хӀун боху хьуна аьлча, ӀеламнахагӀа уггар гӀардаьлларг, уггар чӀогӀа дош долу дош иза, 12 долчу дийнахь а, РабиӀул-Аввал беттан 12 долчу дийнахь ду аьлла, билгалдина вай, тӀаккха Ӏийгӏа доккху иза даимана. Ткъа оцу дийнахь и дуьнен чу ваьлла хилар бу хӀун бу хьуна аьлчи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу дийнахь, оцу дийнахь марха кхобуш хилла, ма хаьара, понедельникехь марха кхабар суннат ду. Цуьнга хаьттина хилла, аша оцу дийнахь марха хӀунда кхобу аьлчи, فيه ولدت, оцу дийнахь дуьнен чу ваьлла ша, وفيه أنزل علي, оцу дийнахь АллахӀ Дала дуьххьара вахьйу доссийна шега аьлла. Цундела кхобуш ду ша иза оцу де аьлла. Иштта, иншааллахӀ, тахана цхьацца дарс луш вай пайда эца хьовсур ду вай. АллахӀ Дала элча вовзарехьа, везарехьа, цуьнан тӀаьхьадазарехьа садо вай.